yang bisa meninggikan derajat kita adalah semalam kita ifsya'us salam, menebarkan salam. Yang kedua, it'amut ta'am, memberi makan. Sedekah makan. Maka apapun yang kita berikan makan, beri makan kepada orang lain, apalagi orang tersebut dibawanya beribadah, dibawanya taat kepada Allah, maka kita pun dapat jua percikan pahalanya. Ya, kaya ibarat orang tu investasi kaya orang. Empat kita, makanya kita untung ganal. Amunnya banyak baisi duit, lalu mau bari makan urang, acara maulid, acara Isra Mi'raj, atau basalamatan, atau mahadang nang bulik dari masjid, bawai makanan, ya kah? Asal jangan bulan Ramadan aja. Nah, dihalau, "Yuk, jamaah, ke rumah ulun makan," imbah zuhur misalnya. Ha? Dibawanya kaina sembahyang asar, dibawanya kaina baca Quran, maka untung ganal. Jar guru kami di pondok dulu, basedekah ni sini pasti diterima, pahalanya ada tah. Seandainya basedekah inya ria, ada pintangan lain nang dapat pahalanya, yaitu menyenangkan hati orang baiman. Tah. Kaya pian aja tah, makan di warung misalnya, handak bayar sakalinya, jar nang ampun warung, "Pian sudah dibayari haji nitu nah." No, himung kada pian? Himung, ya kah? Himung itu nah. Mahimungakan hati orang baiman di sini nang letaknya tu nah. Ya, ada jamaah ulun satai ja, handak banar sugih. Kenapa aja kita handak banar sugih? Supaya kawa basedekah. Inggih. Sugih misalnya, kawa basedekah. Nah, di situ barang dulu, mun baibadah koler sudah, alim kada jua, ya kah, basedekah barang. It'amut ta'am, apalagi kena bulan Ramadan nih lah, mudahan panjang umur berataan nih. Sehat badan, nang garing mudahan disembuhkan oleh Allah. Membukakan orang, apa, orang berbuka puasa di masjid. Nah, bercatat, kami ja buhan masjid membukakan orang sehari itu 5 juta. Empat kita, seapa kawa. Atau kita julungi kurmanya aja, atau banyunya, umpat mandak kita. Ya kah? Termasuk di sini it'amut ta'am, memberikan makan kepada orang lain. Inggih. Makanya bulan Ramadan nih harap banar kita nih. Bulan Rajab nih berdoa sudah, "Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan." Minta sampaiakan bulan Ramadan nih, supaya it'amut ta'am nih nah, bila bulan Ramadan berkali-kali lipat pahalanya, luar biasa. Kada kawa maundang urang di rumah, duit misalnya kada cukup, umpat ai. Misalnya ujar masjid 5 juta sehari kami keperluannya, nukarakan nasi, nukarakan wadai, dan lain sebagainya. Ujar kita umpat menyumbang nah. 1.000, ai, oke jua aja panitia. Yang penting ikhlas, ikhlas banar lu saja 1.000 tu ja. Kenapa bisi duit 10 M, 1.000 bersedekah, nyata ai ikhlas. It'amut ta'am, mudahan kawa maamalakan lah. Mudahan kawa nih, begegamatan ai kita. Ya kah? Mulai di rumah kita tah. Bini misalnya lagi lapah. Ya kah? Jangan dipaksakan kita, anu ja, bemasak ja yang ai. Nyaman masakan ikam nih. Mun di luar kan belum tentu nyaman, padahal handak mairit. Dihimungi bini tu, nah, makanan tu di luar. Pian jangan lapah, nah, jangan lapah pian. Himungi. Ya kah? Di rumah kita himungi, imbah di rumah hanyar di luar. Kawan misalnya, kawan di kantor, ya kah, kawan majelis taklim. Ni kada, tapaling di luar pina iya, di rumah engken mau pang. Tapaling itu namanya. Wa it'amut ta'am. Nah, selanjutnya yang kedua, yang ketiga, wassalatu bil laili wan nasu niyam. Salat di ketika malam hari, tengah malam. Wan nasu niyam, padahal manusia guringan, ya kah? Di atas jam 12 tu guringan tu manusia tak? Nggih. Kebanyakannya. Ada jua nang kada guring, misalnya kaya satpam misalnya, pas shiftnya kena malam, atau nang begawi malam, atau nang kada kawa guring, mikirakan paslon satu kah, paslon dua kah, paslon tiga nang dipilih, nitu aja nang dipikirakan. Kada kawa guring. Nah, bisa aja. Cuman intinya adalah amun handak jadi orang nang istimewa, mun handak rezekinya istimewa, mun handak derajatnya tinggi di sisi Allah, maka salat tahajud jangan kada digawi. Ini nah ninggikan derajat kita. As-salatu bil laili wan nasu niyam. Barang dua rakaat, kada kawa dua, ampat. Kada kawa ampat, juru ai lapan. Kada kawa lapan, 12. Pokoknya bila kada kawa banyaki, paling. Mudahan kita ni lah. Bangun malam tu kadang nah ampat bakamih aja, mbahnya guring pulang. Tampulu anak guring ja. Itulah kita nafsu kita lah. Makanya nafsu ini memang selalu bertolak belakang dengan suruhan syariat Islam. Ujar nafsu guring, ujar ilmu, ujar akal, sumbahyang. Barang dua rakaat, baudu. Ujar nafsu dingin, ujar ilmu, ujar akal, biar aja. Mau bakakarasan tu. Bakakarasan sampai subuh ya nang kada batahajud tu. Bakakarasan aja. Nang kalah ya nang guring tu guringnya. Subuh hanyar bangun, rugi ni. Kenapa jadi rugi? Ada kesempatan untuk mengerjakan salat yang maulah derajat kita tinggi di sisi Allah, tapi kada manggawi, rugi. Berdosa kada, cuman rugi, ada kesempatan hujungan ganal tapi kada digawi. Ya. Sama tu orang bejualan tuh. Jar nang nungkar, aku anu nungkar nasi nah 100 bungkus. Ujar nang bejual, kena gin lah jar. Timbul kada jadi kan rugi, atau ni terima dulu ordernya. Kayapa kah? Cari anak buah menggawi. Ada kesempatan mendapatkan ujungan, tapi kita kada menerimanya, rugi dah. Ya kah? Selesai. Wa ammad darajat. Wa ammal kaffaratu, dan adapun yang menghapuskan akan dosa kita ada tiga jua. Yang pertama, fa isbaghul wudu'i fis sabrat. Apa, baudu bujur-bujur di ketika harinya dingin. Ujar nafsu, nah, menjapai banyu, nah, ya. Dingin apa? Kadada alat nang supaya keluar banyu panas tu kadada di rumah. Manual biasa aja. Nah, handak wudu dingin. Lawan. Nah, kawa melawan ini di sinilah mahapusakan dosa kita. Karena wudu ini luar biasa fadilatnya. Makanya, Pak ai, Bu ai, misalnya di rumah nih, bawudu, imbah tu basulisihan bini tagatuk, nah jangan manyumpah ta. Mau ini timbul tagatuk ya, batal am. Nah, jangan. Justru tagatuk tu kan batal bawudu pulang. Nang madhab Syafi'i nih. Nah, nya ada pian betakun. Nang betakun ni pulang cocok jua artis, nang ditakuni ni kada, nang ditakuni ni nah kada jelas jua sanad keilmuannya. Ditakuni bini laki begatuk ja salaman, batal kada anu apa, wudunya? Jarnya kada, kada batal. Lalu jar nang betakun ni artis ni mungkin ada jua ilmuannya lah. Jarnya madhab Syafi'i batal. Pokoknya inya kada batal dalam hadis, no. Mengaras ini. Kada tahu di madhab nih. Cocok jua nang ditakuni ni jua. Orang bila na ilmu itu seorang kada membidangi, kada usah wani-wani menjawab. Kada usah wani-wani menjawab. Jar guru kami di Martapura bepesan lawan buhan kami nih. Nang beisi majelis, jar sidin, nang maajar masalah, jar sidin, masalah Nur Muhammad ni jangan pina wani bepander. Mun kada ahlinya jangan bapander. Nang tahu gin ilmunya, mun kadada idinnya bapander, jangan handak pina wani-wani. Tapi ada ujungnya. Guru kami ni mamadahi supaya masyarakat ni kada bingung, jar sidin apa? Amunnya kada pas lawan Abah Guru Sekumpul, jangan diumpati. Pokoknya sidin bilanya pas lawan Abah Guru Sekumpul, selamat. Nah, dah, dah. Itu kuncinya dah, tak. Mau bilanya belain, jangan diumpati. Kaya apa kah penjelasannya? Pian dangarakan penjelasannya, pian nah, pusing. Pusing pian. Kita ni yang penting tu nah, fikihnya jalan baibadah. Ha, makrifatnya anu kada cedera, tarikatnya jalan. Iya am dah. Kada usah nang pina nang handak sembahyang nang tarabang, kada usah. Yang penting kewajiban digawi lawan anak bini bujur. Ni kada bunyi-bunyi mengaji makrifat lawan anak bini penyangitan, lawan anak bini engken, napa? Kada ada manfaatnya tu. Berarti ada konslet tu, berarti ada nang kada bujur. Akhlak ni tu nah, di inunya, cirinya ta. Nah, itulah. Maka orang nang membagusakan wudu, maka kaina akibatnya, akibatnya nih, atau hasilnya, salatnya kena bujur. Jadi kita ni mun handak mambujuri salat kita, awal-awalnya adalah bujurakan wudu kita. Perhatikan rukunnya apa, ya kah? Nang maulah kada sah wudu tu apa? Bawudu hati-hati, sisik iwak adakah di anggota wudu? Itihi dulu. Atau mbah nang mautak-atik kendaraan nang artinya menjapai oli apa segalanya, perhatikan adakah kena di kuku oli tuh, bersihi dulu. Hah? Atau kena mbah bawudu, sekalinya ada cap-capan di awak ini, cap-capan anak sekalinya di anggota wudu, basah wudu. Perhatikan, maka orang nang memperhatikan wudunya dan membagusakan wudunya, rukunnya diperhatikan dan sunnat-sunnatnya diperbanyak, maka insya Allah salatnya akan bujur. Man ahsanal wudu'a ahsanas salata. Siapa orang nang membujurakan wudu, makanya sumbahyangnya kena akan bujur. Begegamatan tak? Luar dalam bujur nih, insya Allah. Ya kah? Khusyuknya dapat kena. Khudu'nya dapat kena. Huduril qalbinya dapat kena. Insya Allah. Ini kada sumbahyang atau kita sumbahyang ini nang kita cari itu khusyuknya kaya apa, khudu'nya kaya apa. Khudu' tu ya nang anggota badan kita tenang. Jaka sumbahyang tu kada gerasak gerusuk, batuk tu kada nang batuk aja, gatal sedikit tapi dikawai lah kalau ditetahan ni tah. Ada jua nang sumbahyang, waktu sumbahyang badehem terus, pas di luar sumbahyang kadada badehem-dehem. Nah, ini kan artinya kada menjaga ketentraman awak tadi waktu sumbahyang. Ada orang dijaga, ya kah, jaka. Makanya sebelum sumbahyang itu, amun handak bakantut, kantutakan dulu. Mun handak, maaf, bahera, heraakan dulu. Jangan ditahan. Mun ditahan, ya nah, ya. Gelisah tuh. Imam tuh ayatnya imbah Fatihah, surahnya Qul huwallah bagi dua, ya disambatnya lawas jua. Lawas banar imam ni ja. Kenapa seorang nah handak bahira, Pak? Makanya kin kaya subuh tu lah. Subuh tu mun seorang ni tahu, mun bangun tu pasti ke WC, BAB. Sungsungi bangun. Ni kada mempas. Mempasnya anu dilema nih. Handak, maaf lah, bahera. Kada sampat ke masjid. Handak ke masjid. Belum bahera. Pikir-pikir-pikir. Ayo dah, Pak, ke masjid gin. Gampang ja kena nih. Ini Allahu Akbar. Balum rukuk lagi. Nah, ja, brrr, ja bunyi ba anu, parut. Ya nah benyaring tuh. Jadi imam Allahu Akbar, ruku, Allahu Akbar ja. Menyuruh lakas imamnya. Napa? Apa habar? Mun tahu sorang tuh cagar bangun tuh subuh tuh bahera, sungsungi bangun. Wah, ini kan jam 5 berapa subuh? Jam 5 lewat 5 lah. Nah, bangun satangah 5 sadang tak? Atau jam 4, kawa sampat tuh batahajud. Ya kah? Dijaga tah. Jadi orang nang menjaga wudu, insya Allah. Orang nang membagusi wudu, insya Allah inya akan kawa membagusi salatnya. Ilmunya kena ada tuh. Atau inya menggawi kesalahan, insya Allah kena ada nang menagurakan. Pian lah sembahyang jangan badehem. Pian sembahyang tuh jangan batuk, lebay batuknya. Jana kan lebay tuh batuk kata. Atau wahin misalnya, wahin ya, jadi jar kawal tahu wai ikam wahin. Ada nang menagurakan tuh, pian bila wahin tuh jangan bahurup. Ini ke wahin, wahin ya. Ada nang managurakan tuh, ikam jangan kaitu. Nah, ini berkat wudunya dibagusi, insya Allah. Nah, itu. Rukuknya kah kada sempurna. Atau sujudnya kah nang kaya Spiderman. Nah, jadi jar kawal jangan kaitu sujud, bujur-bujur. Nah, telapak tangan diandak di pesahapan. Atau pas sujud nih batis, anu, jariji batis belunjur, apa, beselunjur, orang belipat, jadi jar kawal di higa. Ini berkat nih, bakawan orang saleh, berkat bakawan lawan orang alim, berkat tadi membagusi wudu, insya Allah, akan ditabujurakan. Jaka ibarat taka ke kiri, insya Allah jalannya taka ke tangah tuh nah, insya Allah. Berkat membagusi wudu. Nang asalnya kada khusyuk, insya Allah mun wudu dibagusi, insya Allah khusyuk ta. Ya jua pengajian ulun di Bunyamin malam Rabu tadi. Tiga, kita nih supaya sembahyang tuh khusyuk. Misalnya nih kada kawa sembahyang khusyuk dari awal sampai akhir, tiga buting nih barang jangan mahayabang. Satu, ketika membaca "Inni wajjahtu wajhiya." Jaka berbahasa gitu, "Ya Allah, ulun bahadap lawan pian nah." Baca apa? Al-Iftitah kah? Bacaan Al-Iftitah. Itulah. Itu jangan sampai mahayabang dulu itu. Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras sama. Itu tuh kalau kawa tuh di slow-mo bacaannya tuh. Tahu lah guru slow-mo? Slow-mo tuh lambat dilambati. Inni wa, ditekan. Inni wajjahtu wajhiya. Jadi jar Habib Hasan Al-Kaf, jadi di situ ditekan itu, inni wajjahtu wajhiya. Satu. Nang kedua, ketika membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Di situ barang kita jangan mahayabang. Jaka ibarat urang bakandaraan tu nah, taka kiri anunya, siwahnya, bujurakan pulang. Kena ada wahini taka kanan, bujurakan pulang. Dibujurakan ya tadi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Jaka kita tadabbur ayatnya tuh, kita hayati maknanya tuh, bahasa kitanya tuh, "Ya Allah, kapada pian aja ulun menyembah, kapada pian aja ulun minta tolong. Pian aja nang bari rezeki, pian aja nang membahagiakan hati ulun, pian aja nang apa, nang membagusakan anak ulun, pian aja nang membagusakan bini ulun, pian aja nang membagusakan laki ulun, pian aja nang ulun cari cinta, dari pian aja ulun cari cinta, dari pian aja ulun, yang penting pian senang lawan ulun, biar nang lain kada katuju kada apa-apa." Oh, itu tak, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in tak. Pian aja nang berezeki, nang lain kada. Jualan kada, bisnis lain. Pehumaan lain jua, nang memberi rezeki siapa? Allah. Pian aja ya Allah. Tapi nang luar tadi jualan, bahuma, bisnis, itu sekedar ikhtiar aja. Allah nang membagusakan. Makanya nih, tarusannya nih, tarusannya, mana tadi? "Wa man ahsanaha," siapa orang nang membagusakan sumbahyang, "ahsanallahu umura dinihi wa dunyahu," Allah akan bagusakan perkara dunianya dan perkara agamanya. Bagusi sumbahyang dulu. Handak bagus sumbahyang, handak bagus salat, wudu dibagusi dulu. Dan orang nang membagusakan wudu, dosanya akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagus wudunya, salatnya insya Allah umpat bagus. Nah, kita tambahi ilmunya tadi, tiga tempat nang harus kita perhatikan. Pertama tadi apa? Ketika membaca inni wajjahtu. Nang kedua ketika membaca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nang ketiga ketika membaca assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kita yakin salam kita kepada Nabi Muhammad akan disampaikan kepada beliau, dan kita yakin salam kita disahuti oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam, walaupun talinga kita nang banyak dosa ini kada mendangar jawaban salam kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Mudahan kawa maamalakan lah. Jaga wudu kita, bagusi wudu kita, dan insya Allah salat kita akan kawa kita membagusinya. Siapa orang nang bagus salatnya, bagus wudunya, maka Allah akan membagusakan perkara dunianya dan perkara agamanya. Anak tuh, anak tuh pian. Walaupun Bapak Ibu, walaupun abah kita, kai kita, datu kita sampai ke atas, kadada talihat pinanya orang alim. Tapi kita handak baisi anak nang alim, masukakan ke pondok. Ya Allah, ngalihnya ai. Kita andak anak di pondok, bulik ke rumah, hara dulunya sampai ke rumah. Sakti kalo tuh. Ngalih tu pang, batangisan. Pian ni bahai maandak ulun di pondok, mambuang ulun kah? Padahal kita handak supaya anak ni alim. Banyak ujiannya. Nah, mau sudah di pondok, ya Allah inya ai, mahapal soraf, mahapal nahu, ngalih banar. Urang nyaman mahapal fa'ala yaf'ilu fa'lan fahuwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun if'il la taf'il. Inya ngalih banar, kanapa? Ya tadi ngalih tu pang. Nah, mun ada perkara seperti ini, baucap anak ulun ngalih banar, baik, ucapi, nasihati, padahi, nak, mun handak alim, mun handak mudah perkara dunia dan agama kita, jaga wudu, perbaiki wudu, bagusakan wudu. Batal, wudu pulang, batal, wudu pulang. Insya Allah, Allah akan berikan keistimewaan kepada santri, kepada penuntut ilmu nang mau menjaga wudunya. Ya, nang kena bulik dari pondok tuh ke kampung, ilmunya manfaat, ilmunya orang, apa namanya, diambil manfaat oleh orang lain. Itu tak? Padahal kada tapi alim kada, padahal kada kaya urang kada, pakaian gin biasa aja, tapi ilmunya manfaat, diambil urang nasihat, urang handak mau belajar, nah itu namanya manfaat. Wa ammal kafaratu, nang cagar mahapusakan dosa kita adalah satu tadi isbaghul wudu fis sabrat, yang kedua naqlul aqdam ilal jamaat. Kita ni melangkahkan kaki kepada jamaah. Ke masjid handak salat bajamaah. Insya Allah setiap langkah kita akan menggugurkan dosa-dosa nang ada wadah kita. Tulak mulai rumah, ya Allah, ulun ke masjid nuntut ilmu, ulun ke masjid handak salat bajamaah, supanu harapan ulun, pian ampuni dosa ulun, insya Allah. Bulik kita dari masjid ini, bulik kita dari majlis ini, insya Allah dosa kita akan diampuni oleh Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Dan yang ketiga, intidharus salati ba'da salah, yang bisa menggugurkan akan dosa kita, yang bisa menghapuskan akan dosa kita adalah intidharus salah ba'da salah, menunggu salat setelah salat. Mudahan kita malam ini termasuk. Imbah tadi bamagrib, bajamaah, mahadang isya, dudukan kita di sini sambil-sambil baca kitab, sambil-sambil mendengarkan pembacaan kitab. Mudahan ini termasuk nih, intidharus salah ba'da salah, mudahan dosa kita diampuni barataan. Atau nang kaya ini, intidharus salah ba'da salah, imbah isya dalam hati kita, ya Allah, kena ulun subuh handak bajamaah pulang di masjid. Atau kena, ini kena subuh ulun kena di rumah handak meimami anak bini. Atau kena ulun nah, pas tuntung isya nih, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Jadi kita dalam hati, ya Allah, anu, bahagia ulun nah, kena pulang ulun subuh handak bangun sungsung, handak mengerjakan subuh. Nah, neta. Itu namanya intidharus salah ba'da salah. Hati kita handak pulang menggawi sumbahyang, atau kita ini imbah maghrib mahadang ka isya. Mun isya mahadang subuh, kayaknya kalawasan mang lah. Adakah nang kaya itu? Tu gin bisa diusir pengurus masjid bisa. Handak guring sini kah aja nah, itu lah. Munnya imbah maghrib ka isya kan satumat aja tah. Sama kita misalnya umrah, ya kah, bahaji, mudahan kita umrah nih, lakas mudahan umrah barataan, amin. Hah, mah rami banar dong sebelum maghrib, tulak ke Masjidil Haram, tulak ke Masjid Madinah, ya kah? Kena imbah isya hanyar bulikan. Rami tah, asli rami. Inggih, kita di Banua kaitu jua, di kampung kita kaitu jua. Ya kah? Sebelum maghrib tulak ke masjid. Habis maghrib mendengarkan pembacaan, mahadang isya, habis isya bulikan. Karena isuk kaitu pulang. Kaitu pang sudah kita. Ya kah? Kaitu pang sudah kada karasaan. Memang kaitu tanda kiamat akan apa, parak harinya, tanda kiamat sudah dekat adalah waktu ni rasa satumat. Ya kah? Pian ingatlah, Covid nih berapa tahun sudah? 2 tahun. Udah berapa tahun? Kan 2000 berapa? Rasa semalam Covid tadi, rasa hanyar aja. Nanti malam Kamis nah, rasa semalam kita betamuan, teman pulang. Ini kena malam Kamis mau betamuan rasa sehari. Kenapa memang kaitu? Memang kaitu ya, kita anu dah. Waktu ini semakin terasa satumat, terasa satumat, terasa satumat, dan itu memang tanda kiamat sudah dekat. Itu tandanya. Pabila kada tahu, hanya Allah yang tahu. Insya Allah minggu kaina kita sambung pulang pembacaan kitab. Mudah-mudahan panjang umur, sehat badan. Nah, betamuan pulang kita minggu akan datang dalam keadaan sehat wal afiat. Mudah-mudahan hajat kita kabul, urusan kita dipermudah oleh Allah, mudah-mudahan dosa kita diampuni oleh Allah, dosa kedua orang tua kita diampuni oleh Allah, dan mudah-mudahan kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ala tilkan niyah. Al-Fatihah.